tu ta'ahine Leo sila ipiau whakamau o whakatapui a koe ma'aku Fo i kukuharu Whakalau mai e ata Pea mama mo e la Ke mo matea mai e whika Ko hono mo o ni koe o wha Isa liu fiu he whiwhiri A aula o whaelehiki Ta ahine Hawaii Isa kuotohi katoa Amana tu moe ofa Fo I whalahola Ko kore ke hufanga moa I he talamalo e whanua. Ka maa ngahi talawhatapu ko tope, ku wha o atua mihen. Ka ata moa ai whainga maari e goni he pongpongin ke o atua I homo polokalama ko ia FATUFONUA fo ou. Ai o ku o atu I he meme wike ko tope. I he polokalama ko ni FATUFONUA fo ou ke a he weekend. Ai ku maa whainga maari e ke heni pia mo e whafonga whare area ko e tonga tapu fitu, PAULA PIVENI PIUKALA. Ke ma o atu e tau polokalama ko ke wikeni. E ka inga whataonga pia ku ongo le rei atu ai polokalama ko ni ke tiki mo tolu. Mo katak whamore more pe ka pa ia haki I mau wha teknikare. Ko e toki fofua ai ene polokalama ko ni ke ma ngawe atu aki ko hinga ke naane lava solova e whanki I paloparema ko hoko wha teknikare. I he ngahi whe motu hia aki he ngahi polokalama. Ka oku whatawange pe pongpongini e ongo le rei atu pe. Ai polokalama ke teki mo tolu. Waka pau e aha palaparema pa mo toki komeni mai pe, tohi mai pe. Ka lava ke whaipeha ngāwe ke ai mo tau lere pe tau polokalama. I he pongpongini foki ko o loto ke taitai lerei. Ai whafafonga, PAULA PIVENI PIUKALA. Ai aku mai heni ke o atu e tau polokalama ke pongpongini. Piveni malo e tau mau e pongpongini. Pea malo e ngāo lahi pea me I tonga e gina. Whewheha ke piveni, whewheha ka tongana ki he ahafo ou koini. O wike uhalahi. Ka koe aho ni whakapopo uri pe o ye ao fia pe. Ka koe talo e mehe wike ni mo ne uha. Koe. Koe iyo, e whamaro te whakamari. Koe. Whakafo whapito e piveni, kona ku mahina ko iloi pe whaka taimi uha nia I tongana ko wakai fo pe, ma wakai pe he mi te sosiare ke tohi a kakai, oi aha uha en. Ya ko ilo mahalo ke tai ni ma tai taha ke mo la a mo tohi tai ni mo lahi uha pe mo tolo e he ngai hon. Ka kona ku almari e pe ahoni ke whakahoko ai polokalama he ahoni. Ka ki kamata mua e piveni ke he tuunga koni ku ai hopo koni ko he bribery. O kuai ki o ngona mai I ngahi social media pe mo ngahi ko mahe a mai he ngā lua pe he o ku hoko atu he hopo koni ki whamau angatangi ko hea tuunga ku ai hopo koni I he bribery. Koe hopo koe whamau lahi na mama wange na ipe masikare di. Koe algon ke tangi mama wange koe pula ea. Kaku maari e sai e koe na foku mai me isi email mai e direction e. Ai whamau lahi. A bill koe mo whai. Kau kai ke nau te ngau e kene kau loia, kai mau nau whau kau koe loia. Kau loa nau ngau e aka upai na kalaiwi.
Ai aku kei mahalo kei nau kei tai mahino peke ku puta bebe con ku ta no que ai pau nau ko lo ya nau ko to ke mai lo ya Ai ka mahino dai ni mi o ku alu ke fa mautangi, io o vari va mai Okay. Ai aku mahino foi hopo ia ko ia, ko ngata u tuang ia tuia ke unu atu pe tali tali mai fa mautangi, hanga ko holau ka bau na ma he fa maulahi e pe pasikare ti ia he mea. Ka kona ku alu ke fa mawanga tangi pe ko na to nu na to ke alu a ki ai. Kona e whakaofa he whamau toi whakaofa ke he whamau Te toi nā tula koe whamau tangi koe te toi hau ki ta mga. Ke toi pē, ke toi ui a kau. Koe whamalanga pē loia. Koe u makatunga kou whae tangi. Koe ke pē hea, te aha mea whaou. Koe puta bebe pē koe na nā whau koe a koe. Koe toi pāsi bebe kau loia koe ke kau loia koe ni. Ako mahalo pe o kulahe nau silini o tui peke. Ako hangare mai au ia more foko tai bia ko ko spulu vai ko ni. O ave le mai au ia ke haloia ke ngake tau. Ke o si pa nau fetaka ia to mo wa. Na o so more. Na o so more ia na ko le vai ko. Ke eu te ho ha au ai. E tu ko la hopo na ke ha ngai fa more pena fa more ia puta pe. Nei a o te fa mau ia fa more. Nei a o te fa mau pa ke na to tonge fa more a. Nei eu te ke eu e ke au ko na sio pe ko te ko anga pe sio. Ke ko fa nga mali e be ke o anga ke kakai da pa se mali. Koi. Ko kau ko ta pe me mo feito. O ko tu i fogau ke kau ko no one left behind. Pe na bobo mai pe o na bobo mai. Koi. Ko ke fi mana ko ngai ko. Ka ko tangia ko ni tai hui. Pa ne pulu ve po ni o to lo toang. Ka ko wanga re va uia o ave ai. Ono moni ko ye te ha me ko ke ha me ia. Ko foi approach pe ko na fai mai u tangi ko ai kai ke te whaka more hau taimi ke te reply ka nau mea ko foi approach ta au pe. Ko alo te te miniu tai mahina ai mo TV ia. Ai ko ne tu ko ni mi mahino leva o ku ai ho loe a ko dai ni o ku ke ave ke ngau e ke ka ata ho tai mi o ki ngahi ngau e ko na ke fa. Ai o pe ngau e fa ya ke. Pa ko ave pe ko ka ke na fita ka ye ke nga ke o si ko me apa na. He ko tu pe ko la pe na chi ni lo ko ga. Ke mahino ta fa ko ya e biven. Fe ene tu ko ni o ku mahino mai foki na o mai he ngahi o ngongo me tonga na ai famatala pe he o ku launga i ko he se a ko komit kakato e no pere tu la kepa ki fale area ko yanga ta fa apa ai ku ne time pe fa launga ko te finga ke fanongo ange pe ko launga i he tapolo kalama pe ko launga i hami ake ka ku ke lo i pe ko hai uhinga hono launga i ko pe ko fe me o ke anga ta fa apa i ka ko hai tunga ku ai launga ko ni o ko ke u ba ya po ka me ko ke ai ka na a ko na fai fatang ya launga koe pehe tokua koe laita na alwe Facebook lau poko ni lau nga iau ka mea ko ui ka ai noa ia koe since when ko ha criminal offense pe ko tapo e faita
Ma ngo fua pe fai ta o tangotu ko mai ko tape fai ta he te mohe. Ko te tamu ko vai dar boy. tape fai ta te mapelu ha do lu te mohe. Ko foi ko ngau tapu i. Lere ngai in taxi ni mo fare area wo mai pe ka nga wo fai da yo lo mau tolo bo. Ai ko me ui o ko me lai tap ko e. Te ko de mohe o no vai fai. Ka ku nga fo ke na ko na toria fai ta mo to he in taxi no ku o ku mo tango mo tolo tala noa mo fa mo ino mo hina vai. Ka ko nga ko foi ko nga pe tapu i he fai ta fare area. Ka pa e se ato hata kui hata ma pelu ki lalo. Ma na fu hela ia pe ko ha me ko ki ai. Ka tunga ko ha ku ke hoko atu pe ku pe na fa hoko pe la unga pe osia. No wa yo i lo do wa. Ta ko pe ka me ai ke pe o ye la po ka ke nga we ke fa nga tu ku fu ko ya fu ma mama ko ni. Ai pe ke ko ai ko ai si ai ke u ga. KeOi la ama pe ya no ai bi ko ka kai fa po. O mama ka kai a. Sai be imagino pe ta fa ko ya ka tu ku at pe moia ko nga ka pa e to ki ai ha update mai e fale ale porque committee ko na ave que la unha. Te ta to si o pe que ta mi ko ni ka hu e fale ale. E ne tu ko a honi. O ku imagino mai ha taimi ki ke mo te hu e fale ale pe ku ke taimi pe ko porque tali pe ko na o mai he ta proclama ko o sito ki va kai pe ki sune. Te pe que te ha ke lahi kai me ai o ku te ke mahino mai te ke ko mahino pe ni ai to fa va pe u ke ora ko sune mahino ko au ia na ku feinga ke fa va ki mo ko ita we ta ta we pe pe ha me to ke ka pa ku na whakau pe na dole e hange pe pacheti ko ta ko si foi a pe fa ta ka to o Kei. ai ke ai pe fa nga mari ke ta langa kono fa na sai u training ai UNTP pe mo community pa mo patong ye fa area ko tui e to kon la hia kono kaite ai fare area fo no he foi mga fa ko ni foi me foi ta te ki to imagino mai pe ta pun fa ku wa fare area to fare area ko Kei. ai bo lau ta pun ni mo fa va ko me ni afio ne ko ye te ni hanga hofi fa va ko ye te ni hanga hofi ta puni. Lea, e tipeni me ne availability. Kei. Mo mea mo koi kia. Kau te au te ke mahino mai. Na e peki whakanganga mai. Ki a haua noa. E koa ne awhia. Te koe ahon. Okay. Ka ne tu whakanganga beka. Kau mai ki ahoni te ke mahi. O mana wasi na wale peo toi awa pe tau whare ale ai te ke tāpuni tau whare ale. He ka loa, mea kui ko he ka loa, he hosi taha e koi. O malawa pe whaki ke pehe. Ha o pe whare area ko hoko pe ua pe te motu ia he. Ai aku alu hoko pe whare area ia. Ka kone tu whuke tai ni mi e pivene tu ngā koku ai whare area. Pa moe pure anga. O kamata ke mau o ngona halo i murini pe ko lo i pe mahal ko fiutari e kakai ke fai mo faka nofo ha ngo minista e ua ke fetongi ai ngo minista ko o kuna pekia pe ko ne fiu pe kakai tari ko ha ke taha ni foi ngo pe ana ta ko beke asima me ko ne fiu pe tari ko ha ke foi ngo ta ma fa nofo hai ko foi me fa mo ni mo fa no ngatu na asima he social media ma lo be mate tu ngaku ai Facebook ko i fo ke fu me fu fala la anga fe ka koe pe whuke taime ni o whaalau he kakai e mātu ai tonga kone tu peka ki turiki uaha ki aho ku pau e ai whanki peka ase olo ai ka koe kakahai tunga kui ai e tau ongo minista aku na mawhanau whamui atu i hono ohake he Facebook aku ta mai koe whapwhonga
tonga tapu walu mo hapai ta hau aku fili na wa na hoko minister pa longo atu pe ko pe ka ha me hoko ai ko ka ha fa ki pe ka ia ki hol vidu ko ya oi o ku lahi fa ke ai ho ha pe mo ka high commissioner mo ka high commissioner mo ka ambassador ki tu e ko no inga ko nga u ko na function e ko na role ko na tolo ko na ko ka minister ai na counterparts ke consult nga hi me a fe ka wa mo nga hi to kon lang kala kala ka pa nga hi fondo e me pa ngo ia oku te gai ke whanofo. Ai, ia koe ke toi ha, ai walveu tamai ko hapai tahau, hapai tahatolu. Toi. Walveu ko, whanau ko eni ko hapai tahau o tonga tawalu. O whanau o whamui moia ko tonga tapnima mo o tonga tapfitu. Maria lah ya pito tamai. Ulai mahuri aloka. Ka wage mo o ki tai mahino, wai mo ki meu ki tai mahino, he ko pau ke whamoni huawhai ne awhioga. Ka koe isiu whakoni he ruru tai. O isiu koni he ruru tai. O isiu whainga kai. He ko nehanga o creative tai whi maari me. Vai pure anga me ne awhio. Ka ulahi me lao mau. Ka ku kai whake tokoni hono mau I ai lao. O tau te whito ke konga goni hono. Whakalere whonua, kawene tukau. Kau e mea ko ia he isi. Ia ke nau whenga whoke ke aha tokanga mawaha e whare area ke mitigate. Kau hange o ku to maa. Kau hange pepe koe umea ai. Kau lahi mea ko haa ki ai mu tokang ki ai. Ke whakatontono. He kai ke tonu a tau mua. Pai kai ke maa vai me matawai. E whaofa tau whi laulau ma tau more iwi. I ranga whanua. Kone tu koe tai ni mi e piveni kone anga koe whakaukau atu ki ai mahino o pito ai tu unga kone o ku ai pa tau kei whanonga atu pe whoki. Tato whito ki he tu unga kone ku ai kapineti pa pe he whoki toko lahi. Koe neongo koe pure anga ni kulahi tahai e mālolo hono kau me mi pa me hafua hake mai ngai whakatamaki kehe na tau situ a me iai kau kei malawa pe pare mea tataki e kabineti ke hoko atu ai ngai whatongia koe ke whai ke whanua pa me pure anga ka koe anga pe whokia e whiu tari koe ka kaipa nau pehe ke whai mo nau ohakia e nau tolu ko hai e whakanofo ka mahalo na ku ko me pe foke e pimen na ku lava pe ka minister lo tonga ia fataki fatongi ia whakalere pe ko tu ma ko ke fu ho ha are ba pare mia ia ke fili fa va ve ha fetong o whakare ko malava ko I na malava pe he pare mia ko whakalere ai pure anga ko na ngoto e asika malava pe ko e whainga tāke tau ngau whiria koe malawa. Ki hono whakalere whakapoto ai whono. Koe konga whoki he ripoti koe he ai whamau eke koe whakatui koe ke asikana e ai whakarea koe ni. E kai ke na e whakarea ai kau whamau. I he uho o ngahi uhinga I olunga o I ai so e tae malawa ke whakahoko ha ngau e whiunga tāu mo whakapoto ki he waka. Ki mua I he whakatau o e waka pea pehe ki mua pea tuwanga e waka ke wholau I tonga. So ke o whakarea mai ko malawa pe he pare mia whakarere whonua. O de whakamanatu I mai ka au pako ungai ko hanga o louti hake ki ripoti. He koe whakarea, he koe
Pe koe whakarea koe he ripoti. Koe hono to'o kongkonga la lahi. Ko eni a ngahi tupu anga o e whakatamaki na e hoko. E koe mantui ko huinga kulawe ki ai he ko ulawa sio ki he pēteni o hoko. I he whakahoko whatongia. Kai ke iai e tāu, kai ke whiunga, kai ke whakapotopoto. Koe matala koe ai kau whamau wan Royal Commissions, whamau whatu. Whakai ke eke koe ai makatuunga hoko whatamaki. O mo tolo koe nai mōri mo maheni koe. Koe kapai pāha wakapuna. Tō whatotolo hake koe. Koe foi nati na e kai ke whakamau whakarerei. Se halake kau ngā koe. Pe koha matapā na e kai ke mapuni lerei. Koe nia koe foi raki makatuunga. Koe whanau mai ka anga lawa. Ko hono whakatau mai oe waka. Sio koe ke koe anga whakatamaki toki hoko i e tahi. E whai tutuni. Koe nia ka matapi e whakatau e waka. Ai koe foi makatunga la lahi e wha. Ai koe nau pehe. Whakatau e waka. Neongo koe waka na e whakatau. O koe ke whiunga e ke wholau e tahi o tonga. Ula kia. Koe. Ai koe foi isiu kehe. Foi isiu kehe moini. Hono whakatau e waka. Neongo na e ilo o kui kai ke si wefi e waka. Ke wholau i tahi. Mea kehe e ne si wefi e waka. Mea kehe kai ke whiunga. Ai waka e ke wholau he tahi o tonga. Tahi ata ai koe. Koe. Ai so ko ngo foi mea ke o stala mai ko me ai. Ko makatu ngai. Ka ko hai na ngai popula. Ko kapteni ia mo meti ula ki. Chopa pe mai leva he report. O uho e ngahi uhinga i olunga o i ai ta e malawa ke whakahoko hangau e whiunga tāu whakapotopoto. Tako whikaua rewa tae malawa e ki nau tolu o kumau mawhai i he taimi o nau whakahoko ai ho nau mawhai. Pe koe whakahoko o nau whatongia ke whai whakapotopoto pia tāu. Koe. Uke tamau pe ko pe mai o malawa pe e pare bia o whakarere te kai foke ke mahino mai me ngai ripoti atita. Koe. Ki ono foi whalere ko iate na malawa whakapotopoto mo tāu. Mo tāu. Ito e lau maari e nei o mai e whakamau ko koe. Ai mahui ngā koe ke pure i rere tu hau. Koe. Mone apito e piveni ko tui mahalo ko ko konga mahu inga fokia pe aku ke lava ke wakai ai fai fatongia pe aku whakapotopoto he ku ke hepe ene malava ko whakahoko moe whakapotopoto ka ku malo o manatui mai fai ta wha ko ia ke lava ke tau te fai pe hawakai ki ai pe aku malava kovi he alere ai mea pe aku malava whakapotopoto ka ko ihe talanoga ke asika na wakai hifo ane po bau te fokio kume ki fo i clip ko ia ke whanga to o mai o whai tae ke hulu i he plokalama pe ala fiu kumi ngalo i au hingoa pe ku ulahi mea o la ke Facebooka ko toko tahana ane live i he otomotuanga a whana e wholau ki bavau ane afi pe live mai toko taha kambe otomotuanga a wha hulu i mai e fonu me malo pe tae ngoto e wakai he te seo tuko he fonu ko e tahi he loto waka koe waka ni nai toki o mai o se vesi ko ia i Nusilani pe toki o atu koe ki tonga na pe ko whakauka ne po pe e au koe waka ki haapai mo wawau pe ngata pe waka he waha noa hange koe ngahi waka ki moa ka koutu i mahalo ko aha ke pongpongi ni ko usia holo i he Facebook ka mga hi ongo koe kia hawhai ngā ngongo whakatamaki me tongan pe ko amanaki pe oku na e au lerei pe waka neongo na e fonu hia pa ko ke lope ko fonu alotona e ava vaka pe ko fu covid pe tahi kai folau pe vaka na ke gi ma wa ngongo ke folau ko e modonga fa pe kai I kai ke o ma o ke ka nau whatonga i mea kona na ke lau hono o haki he ko ke mahino he ko ngā pe ko vai me he uha koi pe ko vai me he hake hape au pe ko vai me ha mama
Koe. Pua mia mama e waka. Ko mandu fo ko asikan e kai ke ula pui fo lau we bangoto. Koe. O mahui ma de fato kanga Fato ki kanke. mai isi upe. Te tata o ia o go tui ra e uta no mo mo to to kita. Ure va i ta hai fare maki. Ko anga ni whakarea mai ka au. Ka pauhi kai ke sort out te mea koe asi ka heke peke te maa pope whanua. Ka wai tuipe. Wai tuipe he ko lawa sio ke he pe teni. O e whai tu ni e sola. Koe. Sio koe mate toko lahi e. Koe. Mate toko lahi e ki he ratio e population e whanua. Ko tangata loia ko wariti mos aina ne whai whaka eke. Nane pehe, ai ko tangata emi asirere. Nane pehe, ko toko fitu whae ke population a tonga. Ngau e ke ratio ko toko o tahakiru tupu ia i he population a Australia. Kane ne hanga rewa o race mechanism ke mamafa tuki. Ai anga koe ai tai tokanga. Ai tai tokanga koe he no ai koe waka. Sai solo. Wele ai report. I hanga report o tuhu i mai kau whai tutuni. Kau mau mawhai. Ka he koe he report. Nai kai ke oang ha mawhai a ka nau tolu ke nau hanga nau tolu tuhu i mai ko hai whaka ilo. Sio ke i pau ua ia. Ka kune pehe koe me ai mau mawhai ke nau hanga o ngau e ke report ke o mai a ke kau. Pana ngau e kai tamakon ko son couch. Ko ia nai attention ia le taingu. Kamata ne tā ki te pare mia malolo. Frecevere. Ta ne tā mo ki te a talketi. O ne ongo te poko tā ki te. Pe kulava haui ke mea ku ke kau ke whakafise. Ai attention ia le. E ahua ia. Ko mea kau ko whakamamahi. Wai tonga taha ia o ku i he sea he pange pure. Whakatu ia he pure anga koe ni. Pea koe tonga taha re mai o ku komisiona mai ia me he anga whiri. Ko kuhinga e whalawe ki ai he kapau o koe ke tari ui e kakai e kautaki ke nau whai tūtūru. Ko hoko ha whakatamak moha more lahi ke whonua. E malawa whewheleo ke tau toi puke ai whahinga i lalo ke nau tari ui. Sio ke u whai tūtūni koe hange koe lulu tai. Asi mai pea e whakamatara koe pe mai koe he asi ka koe uho. Uho ai whakatau e waka. Uho ia me he tai whakapoto ai whakahau koe whatongia ka umau mawhai. Kai ke tau pe whakapoto pe whiunga. Aia ka koe umea fua koe o mai he pule rerei. Te toki ongo i o tai tau ka pau koe unga koe te mea fua koe pule rerei. Te toki ongo i tai whiunga ka pau koe mea fua koe pule rerei. Te toki ongo i tai whakapoto. Ia ka pau koe lau mahari e pe na uhu mea whakau whatongia. O hoi ke whakakāpasa akia ke pule i rerei. O koe ke naurana tōsi o ke ne tai tāu, mo ne tai whiunga, mo ne tai whakapoto. Koe. Asi u whai tūtuni ta tau pe e ne tai whakapoto. O he nau whalere koe ai lulu tai. Koe lulu tai, ka eke pe wife ia taha walu miliona ai paanga tuhau ka kaina nau to'o o whalere ke lulu tai. Tena koe tari koe ki ai, koe na wai foi wa e kupā hono upā, ka me foi kapakau uri mai he runway i fuamot. Koe wefi e taha walu miliona. Koe. Koe eke koe pe wife ia e ua fitu miliona ai kakaina e awe ke kau tanu hala. Koe foi tari tatau. Koe uhala koe ni mo tō ai uha o sfoki pe, koe kaila pe kai o sfoki pe ai hala ia ki tunga uluaki.
tunga ko na euro ki ai ko fe uire ka ko fe ia wa fitu milionaria o sia ka ko fe ia pal pare ma ko ni be ko tu be ko ni ai to ke he ni mo fa to ka na fai mai fa ka fa mau e hopo ko asika ko fa tu ure va solo kai ke fa le le i te tau sio ke asika he ta ke ta pe te tau mate ta tol e te ha ke pe tau fa na mo tau hako ke pa koe manifestation i mai o e pure kovi mo no tai poto tai feunga tai tau ai fa ho fatongia ka mo mafai ono ha uia he ata ke ai ndo o tau la sio kau hange pe au kau te kai pe hange ko wanga whakakau mahal whakakau whanua nia o kei moni pe a mau i fusi whanua mo mo ngahi fu kumete nei lua i ke ai ngahi fu tupu le whanua pe mahal nau kei whau pe kei mon pe foi unu fe tolu na i kosi o mo tolu o mahal nau kei whakakau pe moni pe ai whaere fu mo ko kei fu pulu kau o ko i hanga e whakaukau neongo katoa no tala noa i isiu ke tafe bea tu ke tafaki ke malava bea hange ko wharea ke malava bea pare bea e maka bea dio whare le ponoa ai tuku be isiu e ke tafaki ai mahal na whauka pena toria te nau aha ke hapongpong ko osi hau hafu angelo e alia me palpare ma ai no ai pe ai no fa ko fatongia ai go na tala mai report fa tu i asika ko uho ai ko ni so loloto no fare ko uho o tu anga fa tamaki ko ai no ai ko ke ta fa ko ni piveni ko fa mahana ta fa ka mata tala no pe ke ta ina tala no asika ai fa tala mai fo ke kakai o ku tu ko mo fa no ke asika he ku os fai hopo ko ya na tala no fo ke nga he ke te lava hopo i ha me to o ke fai hopo i ko ya ke fai ke fai ha hopo i ai ko faka eke o tu yo mahino ka mo to ko i muri ko ne fai be ha ko ne hoko be ha fo accident pa ha waka puna pe ngota waka pa ke ai commission of inquiry ko no uhinga ke find out if ai tupu anga ko ha no uhinga ke o ato e fo mai ka ha u he foi mata vai vai ai ko foi inquiry ko na fai na na hanga highlight mai ko e fai tutuni ai kabinete a ko ya ki fata waka ko tupu anga ya e fata maki ai ko mere na to don ai pa na pehere wa he report ko me ai ka uma fai ke na hanga faka ilo ai kakai felawe i mo fai tutundu te ke fa foi ilo ya ita na na fa no he ko tau tol ko ka uma fai be ya ko ka uma fai be ya ke na faka ilo be na tol impossible ko ki fa na tula ai uma hu inga ke ya to ka ma wa ha ya ai fare ale a mo ne afio ki me na ku he kai ya o tato te tau vilo pe foi pele ko ni a pa na na ku fa no he fa ke mo ni ma be o ta un ta ko si o pare mia ko ya a lot severe na fa ke fa ko ma sigana ni me be ke ka yo pe he na do dala mai pare mia ma lo crispo hi te fa i lo ko te wa be ko fa ma wanga me ka na o se nge pe ko ke la va ya ave ko ke a fa mo oni mo ha me be he pana pore pe pare mia ma lo ko ni ne pe mai ka ku ke ma u ha me ki asika ki fa ilo ma do alu ki fa ma anga ku o ata ai ko hanga confidence o ke ha hui na uri a pe ai he ko na tolu na pure fa ma toi ka ko foto ta tu ke tau teta o me ko ni to don ke ma fa re ai ma ho e ki ai ma ne a fio ai ai te ke mo hala fononga na fo mai ka uri he ko ha uhinga he ko man tu ko va kai ko ni ko va kai ke aloi ka ma lu e va ka be a mai ke aloi ka uri na ke he pe lao ke ka uri me lao ke ka ine hina ai te ke kana vete fe ka uri hala fononga go ya na saya nge na lo tu ko ka fa fe ka wen go Martin Luther King Jr.
Ko kau tama ko na na hanga taki me ko. Ko historia ia kune ako i ke loi historia ia. Ko nau whakautua whakanatula ke hei kai aha taimi solo te tau aha ke iha pong ko hopo mai ai la aia me he weisite. Never. It will never happen that way. Ke pehe ke tau ai no aia pele to e ko inga he ai be aho ia hopo pela aia me tonga mo to e lau. Ai, ko historia o e funua ko toa pe. Ko ne mo ui pe civilization mo ui mama tene vete pe ia palpalema. E ko tahanoa maani u fai Martin Luther. Ne pe ko lai paanga he taimi ko ko lai paanga nei. Ko i misi ko tu Britania. I na over me na wa ha ko i misi o Washington. Ko se ma ke na o he e Fukuoka o Liliu. Ko nake lawe whaki ho whamatala ki moa o pehe ko palo pare malahe lulu tai pak mahino pehe ke kakai whanua he ko inga ko na ko tuu e tau ongo ki wakapuna ko kau taha Fiji Airline na kune hanga o whai tau ngahi whipuna ak whalatu whanua ka ko inga whaka toko nia a seria o malawa whai ngau ko ni pe koe ke hau toko nia e lere tae ngata ko toko nia whataimi pe ko fehu e nia o mai me ka mamata ko ne pokolama ko lao ai me na ke talano ke o pehe oku oange peke pure anga ai foi ta o ta ke na fotu o ai pa ko paure wa ke na pase ai me ko ya ave ki he business ngai business pe ko ha ko lao ya public enterprise ko ya ko lao ya public enterprise o ku tu ni ai foi tau beta mai na tau o to over o hanga o ka ko ngahi isiu fo ki go mahu inga go ke tau sio o loloto ke u isiu pehe kai ke mana toi o kai ya ka rento ia te ke pare mia pepa te ke minista pe ko uhinga e hoko ai foi sino ai pure anga o le kureita pe kai tuange ai langa fonua ke fai he ngai kauta ai ko me hare me le kureita fai ko ne hanga o whakapapau yo nau comply ki ngai fie ma requirement para technical whakalao o no whakalere o tupu ngai hono oange nau laiseni pe tae oange nau laiseni koe mea koko whamamahi he isiu koe ni, he nei whai tutun koe ni, he whakataha pe mo tanu hala. Koe mea koko whamamahi, loka koe COVID, nai lawea katoa e u airline, na mu ilo le rei pe nai tau koe, te kia kia taim pe he tau e u wakapuna he airline, he airport, o whanu pe. Na e kore he ea Fiji ia ai pure anga e nau ke nau malu mai nau no ko whangea 8 miliona he taimi wena e solo he na nau hanga forecast ko ocean ko pa nau avereve nau fo tutu ko foi roll be pure anga ko nau guarantee ai no ko ye nau kau no whakalere ile ocean ko no to ko whakataputapui ko ia mei i so nai toki uiko si nai ai waka hanga ton me nenti ki kenpela ai waka hanga ton ki Brisbane wai waka hanga ton ki Melbourne wai na waka hanga ton ki Adelaide pe ko ne tu ko atonga ni ma ange ke whakatau tiki te alu ki New Zealand ia he ea Fiji ai o puna me ki nenti to puna me o galani ma ange he puna hanga ton me ki o galani ma ange puna ia ko he ea Fiji me heni ki nenti to alme nenti ki Sydney e puna hanga ton me tongan ki Sydney ko ea Fiji no na ma whalere tau ea lai ni taimi
ke sio ke ma ui pa mo role ko tanon ke role mo function ai pule anga se kau aki po ngai industry ai go oku natula he kai ke ko competition o kai ke exist ko na me pe ko regulate ka tuame ke sai ko tongani na e kore he rilu tonga ko ki fitu kilo Amerika ai tau pe ko tabo lima miliona tonga ke nau currency yang ene no pe ko kai ke hanga pure anga fai me tamde e nau tol hare na to allocate ta haval miliona o whakalere e nau tolu. Ai ko me na mahino mai ke hanga sio ko a mautol me opposition. Ko e fie puna pe hata minista ai ki niwa. Tu ta ka brabuna. Ai na hanga ko ha inicio na wapi. Ta whakalere pe he ile vai. Ai ko ne ha be ka minista ai na fe vola o tu ke ka ile vai ki tu. To mai na sia na do na ku fe taula ki au mo ka folau na mai me nusila o mai connect ki baba na ha na do phone va ga wai ka folau e pure anga ke ka ko formatala ko ka umiana na ospuka all the way and to open na do le na hange ko na si o ko je na maheni ka mai ka umia ko maheni I malai va puna ya ora tu le va fa ho ko ngi ka umia o ko ai to tondo e ka mea go ni he ko o mai ia ko ta mani na wa na no fo anga he pa wa ka fo la we pure anga fa hifo pure anga he ke lava vena to sumo fa na fo ta ko o mai e dia ko ka fo la we dia ko ka tourist ia na ve ma na to ke na ko ne ka ki baba kana ka ko anga ia no fa le pa ko winga ko ke mo u ia e business hange ko fa la ve ka wene ko uho ko fa matala ko he ripoti te toksenia te ki foi executive summary pe na hanga full report na tala no ti te mau pese no ngiau na to ope ki executive summary hono fa palangi mono fa tonga te uni hanga fa ma po ka ko fa matala ko ripoti ko uho ko fa tamaki ko fa matala ko ai ma unga ia e tai whakapoto, tai whiunga, tai tau, katoa e u mea go. Oi, au. Katoa, Ko pure kovi o kia. Ko ngahi nau ia pure kovi mau katoa ia i. Mau katoa. Chau tala mai bea, ko tai malava, he kau mau mawhai o whakahoko nau patongia, Uraki ke whiunga, ua ke whakapoto tolu ke tau. E ka pana mo manatui na e ki tipeiti he lao koni, ki lao koni. A hono appoint ha anti-corruption commissioner. Na e ho haa e wa taha kia i panau tui kia. Ke oa ngata pehe fo i rea koe ko due diligence, ko due process. Kai ai atua e tau, ai atua e whakapoto, ai atua e ngahi makatuunga ke tau a taina ai foi processing, Ika koe viri ki koe ai pare mea mo ne cabinet ke whiunga pe due processing. Solo na foko lau e miniti kone e wafe ua no awhare area. Ai viri ki koe ai pare mea mo cabinet koe ya. Ko nau oswai e due processing. A due processing. Ko due processing e ni tu tau vetu rea kau tan hala mo pure anga ni. Ko mahu ingaya ai o mai he ripote asika o ngata he due processing. O mai e whiunga, o mai mo malawa, o mai mo tau, o mai mo whakapoto. Ke kau he whai tu ne due process. Kai ke kau hange fo ulau e tok mahu inga be mea koe ka pau ko te kawenga ka pasa folau i ono tataki mono kawe ne tu hai fonua ke pule lelei e tok mahu inga u mea koe. Mona pito e piveni ko tui mahalo ko sio ke ta taimi ta ki afe mo ke fo I hopo na ta tolo I mai me ko osi ko tui mahalo te ta faka osi aki pe fo I hopo ko ya. So ko I hopo ko ya solo ko hopo mari. E koe manifestation pe ia o e pule koui.
Koe hopo koe ni koe hopo he ki family I Nabutoka. Nai whai hopo e koe ni he wanoa taha hiwa. Whatala tūtūni I mahana e mau mai hopo koe ki wanoa. Tui. Tala rewa he tūtūni hopo koe ki kanseri ai lesisita. Ai ki tangata koe nai hau. Ka koe ne whanongo pe mahalo he taha I tau ngahi polokarama pa wahe ai. Pa ne hau ko tūtūni ne hopo. Ka le whanongo mai kau hanga. He koe mea koe ni te ura ngai ke minista ai kau ngau e koe. Koe uhinga nai he ai koe whamaulahi. Uhinga nai he ai. Nei he ai whai tūtūni whamaulahi. Aini ko o se tangi ko ni pa set aside I rewa. Set aside I rewa he whakamautangi ko ni. Ako tangi tu o wai. Koe ke tai taha ke hoko me beheka katai. Nei lava o hoko mea ko ni makatunga he uwhaihala ko ni. Mahino mai me. Hanga he whakamau o whehu ia ai foi process whakalao o no momoi mea koe kere. Tui. Pea wai foi requirement whakalao. O koe requirement whakalao koe ia. Kua pau ke hanga he minister o publish. Ai tutun kabineti. Uraki he kasete pure anga. Ua tu o tolu within he mahina e ua. Iha newspaper lokolo. Kena na unga whenga waki rewa pa mo kalon kari pa mo taimi o tonga. Whai ai publish koe. Ai momoi kere. He koe. Mahuinga koe momoi kere ke publish. Ke oanga whainga maari ai ea. Ka pai sio hifo oku momoi he holda ia a kere. Ka wai totono ea e haure wai whakahu mai ene concern ana ia. Ene objection ana ia ke whamau. Ke he office kere. Ke kanseria ke. Ai ko oanga foi mahina taha. O si koe foi mahina taha. Pea ku riveti rewa kere aluia ke no pere. Pea ku ngofua rewa ke tala api kai hata. Ai ko natula koe momoi. O ku momoi he taha a kere ke ave ki hata. Ka koe foi process. Ko pau ke ura ki foki ia ke no pere. Pea tok tala api tama ko momoi ki ai. Tai. Kai ke aha whakamooni ia. Na e whai foi papirisi. Evidence. Kai ke aha evidence. Haurewa koe tutune ni koe hopo o kuiao. Koe ingoa koe ofisa ko halatan. Koe tamo whataua. Whataua halatan. Koe ana ne whai whakamatala ki whakamau anga o he ai whakamau anga. Kai ke ne mau e halai tatau o pepa. Kalon kari pe koe taimitonga. Nai papurisi ai. Ka koe mea koe nai mau ai, nai mau e lai visiti ki he len notu koe panga i whaatasi de whanoa. Ka koe hau koe whanongo koe ki tangata ko si tutuni whamau. Hau koe o mai ne hau kore ki uki sionge mua ke ne hau koe fo ia. Ka koe kulau hifo i turin skuripi asa e panga whaatasi de whanoa. Ai o whakaikai i una iai ha publication. Ka uai evidence koe lai receipt koe panga whaatasi de whanoa. Pa koe hanga ko puke panga whaatasi de whanoa he koe te aha toi foi totongia i he office kere o panga whaatasi de whanoa. Ka koe totongi peke ai o publicize. Hao ai office ko ni ko tau lahe ne ngāwe. Solo. O panga whaatasi de whanoa to dege o smaulo te koe. Ka pau kua one tō taha pe alo o ka ke sio ke maari e koe anga tau sio koe teka koe ve teka. Ka mai me tūtaki mai family pe me Amerika. Koe foi api nai whakatau i eua. Pa koe momo yang e foi api ke motu au nofo Amerika ia. Ka unau hoha mai pe kui fe ia foi. Pe kui fe pe ko kakato. Ai mo poi ko taim pe ko taim ke nau. Ya alu le fai ke he.
foi isi ke au pito penia ka sia ke mari ko Koi. ko algo fai ke tamai le ka o mea ko si o mai tutun kapteni ka te ke publicize pa pe le ko fatongia o hai ke ne hanga publicize ko fo matala ko o mai ko na ufonga nga we ko fatongia ia tama ko le momoi ka ko lao ko fatongia e minista ka ko awe ni momoi mai ki ai ka ko nga ko ha ai ko hinga ko ala ta on behalf ta ha ko na momoi ki ai ko ha afo ke whakakakato mea koe ko o sianga i whamauanga he sio ai koe ai mau koe u peau tangi whewhe ka pau te utotongi aia e au ma whahinohino mai rewa ke u alu ke ofisi koe time tonga o totongi ai fo i panga whaataha se ni te whanoa so ko manatu ia ko ilo rewa ai pau eke rewa ke kitahine koe he reception koe ha huinga panga whaataha se ni whanoa tama ia ko uhinga ini te mau publish to otolu te foi within e mahina e ua ko uhinga ia te ma uloto ia fe ko ulau ko hopo ko ki tamo si e fanga pa tasi ni fana o fanga pa pau na o publish me ake he kai ke ma ai pe pa ia sai o fo ma tolo kumi he ofisi ko taimi o toga kai ke ma ia ta ko foi ke sina e publicize he wafe mavalu he ke mo ui ko kalonkari na e publicize kalonkari ko tai botonga mali kai ke mau hanga pe foka hues to utang le batago holo ya ha ke foka matara ke tu to don ke yai Wani ha pa ne lo ya ta mai sai tau tang ton ho fa matala alu tang alu aku pe foi assumption pe ko foi fakikihi foi no sin ko panga fa ta sin fa no ko to tongi publicize o ane fa mau tang so pipiki pe ka fa mau he fa matala a fatawa pipiki pe ka fa mau he fa matala fatawa pe he fatawa ko ne ilo ko ha panga fa ta sin fa no e malava pe ko administration fee pe solo ko te time ko mo ha kele ko te ha me te to tongi ata ka ya administration fee ko te ha te ata fee pe ko fa hinga fee ko foi fa ta sin fa no pe ke publication ene ka pauna ne fai le rei pe hono fatongia o ha u pe fa matala ko u hinga fa ta sin fa no ko to tongi application ia ke tau tulo ale vai conclusion ta na os publicize pe neongo ko ke tau te ma to ai pepa ko ia I had evidence. Ka ko ko ni hawo o loi. He ko fatongia ia ministry ai pot ngawe kere ke na mai o mai ai true and accurate record. Ke fa mawanga ke tau fai tutune. O te na mai o pais, o te na mai o kau ki he kau me a koe. Pe na o mai rewa pe te na withhold pe te na tana ki mai loi. O na fatongia. Sio ke cost of in care he family kon na fetaka e ho ko ke au ko fanga foka fuafua totongi loya totongi ne foka more ke mau ngai foka ta ke ono fotutu mono ko anga fuafua mahal go totongi masi ko ni ene foka more over he wa man he ki kon kere ko tuku ke hange nga paanga na fe mau he ni to fo i mai koe ke ne toto ka koe fe ko koe algo fa mau tangi ka ke tari e fa mau tangi tangi tu ke uphold be fa mau tangi tu tu ne fa mau lai ka ko tu ni le va canceli ka to ka foki ke publicize pa ko me re na fare ko ke masi alupe o nofo ki he ofisi ke whakapa pau o kunauhanga publicize. Ke lava o fika out ai o se tau taha. Ko ne o se tau taha ke rock whakahu o tohi tala api ke kau hono konsita. Ke nai o swa mone ho i kia kia. Koi. Ko he foi tatari ko ia. O asi mai le vai me he kau ngā we. Koe foi momoi kere ko ni na publicize he kalon kari.
Kau kai fa madu os mate kan kari e taimin. Koi. Kau kana e o ia fai kumio taintonga. Pea toi foki lewa masita koe na ia a kai via I he meiteki. O mau mai e lai kaloni kari koe na e papu I saisi ai. Koi. O winga na toi whakahua I koe toi tangi koe ni. Tu ne whakamau ke set asaiti. Ai tu ne whakamau tang ko hiri. Mo tu ne whakamau lahi ko hiri. Kai toi foke hopo. Kai toi foke fo I keisi ko ni o toi hopo fo mai e whakamau ganga lahi. Nari la. Ka koe uho. Koe uho. Ai ni koe tanoa mai koe ai report koe asika. Ai hoko ngai mea koe ni. Ai noa ia. Mo pure kovi. Ai whahoko whatongia. Ai whainga kou nofo he mawhai. Koi. Toko amana I ke au futaimi lahi so me talo me wafta hiwa. Wafe wa tolu. Futaimi lahi ai mamahi moe whakamore moe hoha moe wari ai tandai ko ni mono family he whetakai hopo ko ni maka tūnga pe taha ono lohi aki he officer ko ni ai whamao he koe ke utu ia koe futau e wanga fulutupu ne ngā oe koe ke ne ilo koe hako ai whātasi ne whātua ka pā kua oe ko taha pe ai foi whātasi ni whānoa ku hinga ka au pa mahino ka au pa kou te sio ka iha foi whātasi ni whānoa ku hanga whakabipiki ko mea ai tō taha ka koe tangata koe ni koe saurenta mahu foi saurenta o ngai api pe wau tō te au he ta ke anga hono mata he panga whātasi ni whānoa ka ne mau ai loto lahi ke haolo he aki whamawa ke hoko ai so ke ne lo aki whamawa ngā halai tutuni whamau lahi halai tutuni whamau tangi toki mau umai a koe he mau mai lai kopi so ke kauia he ngahi isi o fie mau ai ke whakamaa ai mata vai kai lawa ke puke moe kau whako whatongia ke nau kau hange ko whaatala noa e solo ko sio hake ko kau o mau lalo hange ko ki tama ko si hake ya ko rapu ko minister mo CEO hange ka kai ko rapu ia he ko foi ko hopa ko ni ko tanga ya ko ni na ne fai fai lo o no fo Australia ko hanga ko tau fuka fufua tau hanga o speculate hanga fe ne ha o pa ma na ki lalo te pile pe whakakau ai pe ai te hau ia loia ki e whamawanga. Ka koe nau ia, oi uhinga, oi tau kawe, ke tau ngā wai mua, ke pure I le rei tuku hai whonu. He toki maa wai le rei ngahi wahenga, he ne maa mata wai mehe, ku whare whaulao whonu. Mahina apito, pe aku mahuinga apito ai whamatala koe ku whai ki hopo koe ni. He winga hei ku malawa kakai ke nau te sio wha ata atu ki he ngahi mea ku hoko. Pe moi malawa koe ia ke tāpalasia pe me he ngahi potunga e prea ngai ai kakai e piveni. Ka kone tu he taini mika koe ngā koe ta taimi. Oku lahi ai whehu ia o mahi kakai. Kakai ke te lawa ia o atu he tainimi, ka ko motolo ko ha mo u whehui, e utoki wheinga ke makamata ake e polokalama he polokalama hoko, o kamata ake mo ngahi whehui. Ko ki whai I whakaukau beni e taha make he me hopo kone kere ko si mahino ho no whamatala I pimeni, o mahe toko taha ko ni, ko iloko toko taha ko ni o ku tori fwai a kau I muri. Ko ni ki whai komen pe koe mane kore na ne whai ko ne whia mau ke talanoa ka koe. Ka koe ki whai whakaukau ne o mau ne pe mai mo ai halao ka mau tolu o kua mai mei tonga polokalama tori o la vea ai me mau whakaofa. Ai koe ki whai komen pe o mahe toko taha ko ni ko Antonio Riwana. Ko isiu ko kau tori ko isiu monia, ka kei whoki pe ke whakamatala ai ripote asika koe uho. Koe uho, koe ngahi whakatamaki koe na asika, koe tori foi akau, koe uho no foi ahe. Ka orewa, ka wange koe kulau, koe mea ia government of tate, pia ka pau pia,
Au pe ko nofo pe whakatumutumu. Ka pau pea. Na uhinga ke kau no pere hona whatongia I whare area. E na hoko koe au whiwala I me awhio. E na hoko koe whakataulama pure de rei. Ki he ngahi pure anga e ha. Ka koe ko nau wheheke aki holo. Kau no pere koe na nau o boi na toi kau tama koe nau. Minista na toi aha koe. Koe ko nau tua na toi. Aha ke kau tama koe. Minista na toi kau tama koe. Kia au to ton ke aha whainga convention. Whe mahino aki pea kau no pere. Koe ke to ton ke nau te hoko na doria ke ngai tōma. Whatongia. Ke he kono uhinga. Koe mea lewa hoko te nau. Koe poini e ni e solo. Ko si ai pe ngahi tofi a kau no pere. O si ai pe nau ngahi lisi whiunga. Ke maua e nau financial stability. Os o mai he patseti. Ke a koi e nau whanau ake panga tu hau e kakai. He nai uhinga pe e tu po ula. Ka mousio ke fu kau composition e ho e ki whare a rea taimi. Ako ko se a pe nai more e fui taringiringa pe moe. Pare mia malo. Ka ko poini ko nau kuawa ko tuku aki pe ai whare koe. He ko ngai whiririu aki. O whiririu aki kau whafufonga ia. Aho koe na e fuko, aho koe na e awheaki, aho koe na e mafurifuri, whiinau, o e taka. Mafurifuri e koe ke nofo mau. E kau whafufonga I whare area, ke nau whakatau lama. Koe kau whare area, koe kau no pere. Koe tui waka no ai pe, koe tui lake pā ai pe, koe hingoa tatau pe o whetongtong mesi, no ka ko nau tolu na. Ko uhinga nau tolu na e toni ke nau whakatau lama. Kia awe o toton ke maa ho e ki maa e ka kai lotu. He tunga koe ngu ai whanua he aho. Eka ke nau lawa o rea ke whakatonton ke pure I le rei mua ai tu hau e whanua. Koe taranoa maari e ia. A struggle koe nai whetakai mo Martin Luther King. Ka koe whai whekau ia. Na nau mai na to rea mai ke ngahi lao injustice ki he hono kaweni Amerika. Mono whakawhai ke kau uri me kau papara. Koe ni ku hama o mai tau whamanga tai mino ta mai o ke pe lao ia ke hau e ki mai lao ke. Koe whainga ke he ia na kai ke pehe ke mohe pe a Martin Luther mo kau uri nau aha ke pe ko whakatonton mai he kau hine hina e lao he nau whe mau. Na nau whei lau, na nau struggle, na e moi, na e mate, na e tapa, na e whanai, na e... Ka koe hae na nau whai pehei, na kai nau sio kita, na nau uhinga, ke hao e tau tangata hoko. Aini a koko nau whe maari e ka uri aha. Ka koe whanua nea ko si au, nau whakawhapena tau te tau mohe pia tau, ke tutupure whanua. Mahalo ko tui mahalo ko mahino ai tawhaaki ko ia. Pea koe nā ku ongo atu pē mo e to e mai me kau ngau e tori me he ngahi fulalo akau ko ia ku nau si whakapae ai he ngahi whanua muri ke. Toko ni ko nau ngahi whamiri ko tui mahalo ku lahe ni I he tori nau o lavea. Mantui whakore ko tori akau pa ku lahe ni kaka he fuakau to whaalavea mo ngahi mea pehe. Pea ku nau hoha age ke ki aha na malu I mo ngahi mea pehe. Ka ku tui mahalo ko whatonga. Koe lavea ku sisi. Koe lavea ku lahi e mau e whamiri ai. Koe. O wange pe ko whakakata koe hono launga ia koe tui lake pa koe ngā koe ne mohe. O koe mohe fisikare ko huinga ukai. Koe nau mohe o sene tau e tolungo hule nau whare area mo kai ka ngā aue e ahi mai. Ai koe whakarea koe doing nothing is worse. It's a crime. Doing nothing. But busy doing nothing is worse. O komi o huange. Ko doing nothing ai ko lai tau te a ko he tare ni te taha. Kai ke ne whai hambea. That is a crime in itself. But peace is doing nothing. Ko kuhinga ko nau tala e nau whare area lau ta. Hai ola. Sio ke kakai whanua. Hala ke te. E ko tāno au he mohe ko ia. Tāno mai he mohe. Koe mohe. Koe lavea ko. Inga kau e whahoko mai koe lavea.
ai mau ho nau kaha mo nau family mo kaha o nau fa nau he mata vai o e area na vai he pure anga ke ka to fe aka o koe ai ia o ai kore ki he vete o e ka to fo aka so ke mau ko la ve yo ko sata o ku loloto ange ko to ia ko fu aka u ko ki te tenga ia beia nau pe o e fo no nga ka ko la ve ko he kai ke fai he ai ko fa matala mai ripote asika ko e ho ia u palparema ko ya o ma tu ngai he ka ma fai o ko ke nau fai re whakapoto mo tau mo fe unga no fatongia ta ko me o ko fe ko ke mahino ko tai whakapapa e ku loto ta ha fonwan ai ga ke e na wai ai no ai ka kai ake na whakago no ai e na fatongia ko ke hesitate au ke ure he ko lava sio ke mau o fai he o mai o moho i whare area tai whai o na fatongia mo tau i wa mo whanga me pe ai ko uhinga o kai ke na ulava i talo ko palpare ma ko na ko tori na tal pe ka mata mo kai la ka kai te pe ke fai he kau fai tu dunia ka ki au te tatu ko fare are au pure he ho weki o e pe mai tau to ta fitu pa pure ka kai o pure he ho weki o ia pete na wa afi ke ai ko ia ai ki au ka pana na wa hu ngai ka tori foi ka o time ke na o mai la o ya ke fale le ko na to na pure ko hai pure anga na mo ka to ke campaign ko ni ha ko ma to ko me pa to a mo fa ko pure le ka ko fe be fe tu wa fe ga ho iki pe na eu ko ke na ho ha na to ria pe pure le ko ha pe na to ke ma me ko na loto ke na interest pe ga na to ai ki a o pe he ko ke ai ke ko ki ka fa fo nga ko ke na fa wa la e ko hai ha fa fo ga te ne fa wa la ba i ni ma to ko ta hai fa re o foi fare ben te pire ben o to ton ke na fa wa ke fa re i ngai me fi ka kai te lolo tonga te pire pure anga mo te pire ho ka ke te ko ke ha opposition ni i tongani ke hange ko fisi ko aseri ango nusila ko futu ma piri ko me ko pa malanga ai e tau flaki ton e fa unga foi system ngawe ka toki lava e tau tala noa e patongia foi system mo e ola no tonga ene ai noa ia ka eu tu ia te mahuinga ke tau tala noa te tau o te e foki be ke lau koe saya ke ai doing nothing ia he busy doing nothing o manatu fok biven ke lau ken ko pala pala ma ka tori he I he vete ka ko tau sia tu ke me oni e fola o tu ki Melbourne e fakatau ke ia he tahana ne ave mi malawa puna alo fa faita o ola te no fo anga ke ka dama tama e ko tama ko mo fine ko una mari peitonga una no fo pei New Zealand ko matu o ko fe le tama na nga family me tonga tama o alo e fe afi que tu futuri fare ko telefone ai alo e tu fare ko telefone ai o se va na to ko mare va kai na me kai ka ko nga na ka ye to nga we ka fu isi na ka ye solo ne o mai palo pare ma ko ya ki au fatala no ko beangi ke kau fare area ko fa papa wa ka pa ko mo to na mo o nga we tori e kontisi ne ka tori te mo fe awa ke te mo vai bin tori me ke da da we ko uhinga o fa vale pe fo tu o te ai ke na tu wa ki na to ka kai o pe he na wo ka pau te o te ka fai fe ka ke kontisi ko ya o na tu e su e ka me go te na fai pe me da ku fa papa wa kau fare area a bote da ko te na wal ko poini aku na do tonu ke whakau e kontureki whakakau e family ai o e whakau e whakafoi object pe hange pe na mai na to fe tu te ai kakai ke na wato tori whakau ha fe tu mai ai va papa ke mai ke langa ke fare ko hange pe ha foi object in isolation pe he koe ni e solo
so ke foto tu ko ni na ko sila veo ki ai time na fe ma wa he pot nga we fish ke alang ho ko nga we ai na o mai ai me gui ko relocation allowance mai na to ono afe ke mau kapa wa mau nga to ta ke fa he kanga container o mai mo e afe ai ta ko to tongi mo visa mo me ka to visa nga we mo me fai ka to ya he nga we anga ko na le ave mau to go ki fisi o mau to go ki fisi na o mai me gui ko settlement allowance foi mai na to lu mai no o kwai to ki holo anga ko ke te al kita moya te al kuma te ki holo anga ai te ki siri pa te tu yolo nga holo na ke te al kita moya ko settlement allowance ya pero o mai pe ene vai ana ko foi me ke he to o mai accommodations allowance ai ko mau no ho na to ngien na to patok o mai le vai ya on top pe ya I ha to fa ko fatong ya he ko nga he ko human being na relocate me he foi society ke foi society for o pau ke te fai ka ke whakakau rewa ko no whetuko te kautori he whetuko te kautori raki mahina e ono ia ko e tā ene relocation tā ene settlement tā ene e foi ose mahina ono te hi ke na tala no ale rei nawa mohono mari ke totongi ako e whanau e hai kai pongonge tai mia go pe ai o fai tu nia go ina fo ga na do ko kakai ni na ta no piveni ko ta fa aus mo ni ke fe mia ni o ku nga o ki mau nga ia kakai fe ko ni ko le metro ta ko timo te man ke fa ari ang ko ha o fa kau ko ha me to ton ke fai e pure anga pa ko hai ne fai kau tori pa ko ke solo pa palo pare mo ni fianga ngai mo kautori ko na ko stala no au ke me ko ni pa ko hange ko gulau ke ta wa tuite ai kautori ko kakai e o turi da tol ko manu pe ko foi piriki pe ko hange wai ai no ai pe ko lo pe ke na wo ko fa ko sange ke ka fa pare ko tai mo mai report ko te whakapapawat ko ni tūpe minista pe mai sea ko no miliona ni ku tāna ki mai he kautori so nau tāno paanga pena to tāno a foi object ka ye nau tāno mena to ke palpare ma ko ha solo wa anga he kapau he ka ke tahanga turite kakai mahu inga o hange ko kuanga mama mo civilization ko me pende nau na do ko pau ke nau tau fa na to me ko to pe na wala ala ai halu dilalo ko ke pe he kumi mo goia ke aura ke foke ongo fonua na area he mea goini o whakakau ke aura patuko ko taimo tau tanguto he negotiation te polo ke tahanga negotiation ngai kontiku ai mga tūmu kai mea o toton ke fefe kai ho tau reo ke lava o osko iau nau whai ki ai ka mandoi ka pahe ka ke te pehate kita ke o mai e ke na o mai na tol hange pe ko se takai ko ka uri mo ka hine hina he ngai lao o Amerika he ngai ako na pau ke fie ma ke timania e kakai ai ngai conditions o kufea o feunga whakapoto mo tau ika ke noho pe ai ke awia whaingofua no solowana paraparem goni ko no foi o hake ko ngai kakai o hake pe fo kakai o maalunga he nau siokita mo nau tauwa solo e paraparem mai ko solusinia ko ka me ko ka you don't need a rocket scientist ko ke fema ha rocket scientist ya ke ni hanga solo e paraparem ke mau be ke make sense te fai tu ni o mahu inga kakai mahalo ku o mahina pito ai fada no ke fai pa ko di ma te ta fe unga i piven ka hoko atu ho ngai ngau ko na ku fa hoko aku te ha me te ke loto ke fa ma po ki pa ta fa o se ai malo solo sai be ta tu ki hoko koi o gi ka ngau ni o mai gi me ko ni gi okay o fat tu piven pa malo pito e programa ni
Whamalo atu e kai, lava ke tau whahoko e tau polokalama koia, whatufonua fo o e ahoni, ko i loi beng mo futokolahi au pito, pia koe mea ku whawhiawhia ka te au, ko ngā koe system koni, o ku mā ngau atu aki pia mo e whafofonga, ku mahino ka te au, o ku ongo le rei atu pe, mo manatu i pe foke tau whapolokalama ki mua, le pe polokalama motu. Kako mahalo ku whaatuko aki e taimi nihe interneti, tako ku system pe ia, o ku totongko ke whai ake polokalama. Pe taha sistemi ko ni ta tongia pe lele pe ia sai polokalama alo au ke os. Kako fa malo atu he lava ke mu kau mai. Ko ke modol ko na ma mo ngai fehui ko ilo kulahi au pito mo fa more ko be u fehui ke o mai ku fehui ngai isi ke he ia ku o ko ke kau he ta fa ko ni fa ke tala no a honi te to o pe ngai fehui ko ia o de ke fu ho ha ke ai ka te finga pe ke fa hu ko polokalama he wiki ko to ko ne lave pe polokalama he isiu ko ke whihu i mai ai, ko hangarewa o pull up o hake ho o whihu i, o amerewa kia piveni piukala ke lava ke whahawakai ki ai, pia lava ke tari atu. Paka ngahi whihu i lahi ko kumo o mahi ahoni, te mawhenga, ke oange ki ahi ka mata polokalama ke wika hau, ke lava ke tari atu e piveni. Kage, tau ki iafe mua ki he ngahi kautaha koia, o kunau toko ni ko ia ki he te au polokalama ke lava ke o atu mo wha malo ka te nau tolu ko ngā ka ni taunga ki nau tolu he kai ke lava o whahoko te tau polokalama ke mo mamata ki ai ko e kautaha ko ia South Pacific Loans wha malo lahi ki a Stalik Tupo pia mo South Pacific Loans ko ngā ko ki nau tolu o ku nau ko tau eni tolu e nau sponsor ko ia ai tau ngahi polokalama ko toa pe pe mi he vipon media pe aku watu ai e whamalolahi ki a Stareki pe he foki ki he kautaha ko ia ko kautaha no ko ni tu i Okalani Nusila tu e taha i Manuweringa Toni pe tu e taha i Manukau ko sianga pe kakai ia me Pacifica do fito ko tau kautonga ko ofia ma no South Pacific Loans ai fika ko ia o totonu ke ki ulaki telefoni ki ai telefoni i he noa valunge au valu hiva valu lea ke Stalik Tupo ko ilo i bea ku ne lotonga i tonga e ke dainimi whahoko ngā hi whatongia whakalau maarie ka aku kai ke e lawa ke tuku ai ho lea koe ki ai tāpe ko he noa valunge au valu hiva valu ko e whika i e whakamo ui o ke lea tarange ke ofisi ke whea lea ke Stalik Tupo pe te nau hoko i bena tol ki ha tapa mamani e malanga wha evangelio a Stareki te nau hoko bena tol ki ai tauwhi e malanga ka ne tari mai hofi e mau o atu mo ngai whakahino hino ke te koe pa ki toki alupe koe ke ofisi o mau me ai paanga koe ke whia mau paka i kai koe ihi koe ku asi atu i he screen koe tau kaunga au e tonga ki nau tolu o ku nau i he ofisi te nau lava pe o rea whakatonga ke te koe te nau lava rea whakapahalangi pe koe haa pe whahinga rea o kuke ngau e aki i he South Pacific Loans te nau lava tokone ke te koe noa valunge au valu hiva valu tonu ki ai koe i Heaven Kitchen e kuna au whakahoko e ngahi mea kai seafood ko doa pe i loto o Okalani te ke lava mau i hau whahinga kātoanga pe te nau lava o teu ia maau whika whitu taha F.O. Pottage Road i loto o Tahuhu pe te ke telefoni i he noa woua taha ua fitu valuono hiva ono noa woua taha ua fitu valuono hiva ono ai au nau ngā ue o toki tuku pe i he hongo fulu po uri kotoa pe whetu taki rewa ki he i Heaven Kitchen ke nau tokoni atu ki a te koe Page Fashion Store i loto nuk alofa ko e tau whare wala ia o kune o atu ai whaahinga staila pe ke mo mamata ki ai pe mei tonga eki te ke lava o tonu ki ai he nau whika telefoni ena ka pau kai ke lava au ki ai ua fitu tolu ni maono pe koe valu ono nima tolu ono whahinga wala pe ki he whanau whiwhine te teu eni au whakame mo e ngahi aho ko ia ke whanau mlahi au pito ai utawala o ku iai pe aku amanaki ki te whakaheka atu he wikeni pe a moe ngahi wala na toki o tamai ke ne mau atu pe ngahi aho ko ni ona ke tu atamaki
te ke lava mau me he Page Fashion Store I loto nuku alofa hanga ke tau mo Pea Building hafa hinga wala pe te ke lava o mau katoa pe ia me ia. Yo au ki he wala whaka Polinisia te ke lava tuia moho hoa ki hafa hinga katoanga hula hula pe koe katoanga mari pe koe whai aha pe koe hape whainga mea te alu ki ai te ke lava mau kotoa ai whahinga style koe ni. Pea mi he Page Fashion Store I loto nuku alofa whakapau ke teu mari. E lava e he Page Fashion o tamai ho kofu mari ke oku fiti e te koe mo saisi. Mātu aki maa au pito ke tu daki mai I he fika telefoniko e nā ua fitu tolu ni maono pe koe walu ono nima tolu ono I he Page Fashion Store I loto nuku alofa te nau lava o tokoni atu kia te koe I he wala koe kuke whia wala koe kuke whia mao. Keke ngā taiko tau live stream o ku tuu mo lau e tau live stream manaki foki ke lava atu ki Hamilton I he tokonaki whakahoko ai live stream ko ia o e polokalama whaka koe lotu pia mo e whakawhiawhia o makatuunga I he lava ilelei ko ia e Dr. Siuta lau pia alu ahono mata ito hitoke tā filosefa I he cyber security pe koe computer science. Ko tui koe Dr. Siuta foki koe ne hao pia mei o koa pamau lolo hala walo oua. Koe tuu ko ia e live stream e te viponi me he time tahaua ki he time tolu pe koe time whae fiafi o e aho tokonaki toki whaava hake peki ai o ke mamata mai pe koe whiawhi tuu ke iai koe hirifaki eni o e toke tā filosefa o toke tā Siuta lau pe alu aia koe fuafua tonga eni o kune ngau sia ke tumutumu ene ako I he tafaaki ko ia o computer science whakate fito o ene whekumi I he cyber security mo dolu kou whaakahe asi whakafufu he kau kaiha aho mo paanga he interneti nau whaanga heki ho pesi o banke mo hafua he whainga mea te nau maua ho password o kaiha asi koe malae eni o tokita Siuta lau pe alu tene lava o tokoni ki mo tolu I he tafaaki koe ni aia koe tafaaki ni na e whakahoko ki ai ene whekumi e lava ke whetutaki mai ho live stream tik mau tolu te mau lava o tokoni atu kia te koe I he live stream I Okalani Nusila mantiko ku live stream o ku whahoko pe I Okalani Nusila ko live stream koe I Aseria te ke lava whetutaki o ku tehina kia Filondes I he noa wha ua noa hiva fit wha nima wha taha noa wha ua noa hiva fit wha nima wha taha tene lava o tokoni atu kia te koi Asteria whahinga whetuku pe Asteria ke live stream ia ka I Nusilani te ke lava o whetutaki mai kia te au ke lava o tokoni atu kia te koi I Nusilani ia mahalo koe tuku ia ai ngahi tuku ako toa pe ku lava ke o atu he ahoni pea ku whamaro lahi atu kia te kimotolo kainga I he lava ke mou mea mai ki he tau polokalama ka mou mea tau toki whelongo aki ai whiawhi he fitu o whahoko ai polokalama ko ia langa whanua a re mātua ai mori whawhi atu ki motolo ko toa pe kainga langa whanua a re mātua mou lock in mai ki tau Zoom ai whahoko he time fitu a Nusilani ai ko time walu ia a tonga eiki toku fitu taki mai ai ke tau talano ai mo tau whiawhia I he polokalama Zoom ko ia ai whiawhi ka mo mea Si, ko e whai anga e whakau
kua pai